Hmarkhawmawi Day kum 107-na tu hin ruoi ṭhe me, ṭhe tum mek a ni a. Khong, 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 khong. Ba ha. Hi va hai hi fatuhai. Fatuhai hi tum aw, fatu a, a manager tak. Hom. Hi maw fatu manager tak. I indon maw naw naw sina pu, vawisuna in ruoi, ei ruoi ṭhe hin. Sa hi kg iengza vel am ei siem a? Kg 90 le ti vel le chu ni. An le ruoi ṭhetu ding hi iengza in am ein hisap a? Mipui maw? Aw, ein hisap danin. Iengza fat. Iengza in. Le 300 inkar bawl vel. Ni ding a ring a nih. An naw le a khaw sung mi ni lo, i mikhuol hi iengza am ei um a? Receptionist hai ka lan don chi naw a, amiruokchu 70 bawr vel chu an el naw ding a nih. An le nangin i a poimaw le ṭul iem zuk hril sap ding dam i nei am? Hril sap ding chuong khawm tum hran naw e. An naw le kum danga in lo thaw dak hai nekin an hoi ni hriet am, am tu kum hin an hoi deu tak in le hriet lem? Aw, kum dang nek chun an hoi bik deu riau chu ka zuk hriet. Kei khawm hi kum 30 hnunga dingin Jubilee ruoi, Jubilee ti inla aw. Hmarkhawmawi Day-a dingin kum 30 hnunga ka hang ṭhe nawk ding a na. Inhoi ka ti khawp el kei chun chu. An naw le, vawksa fa thei naw hai fak dingin i hme ding iem in siem pek a um? Nga kan siem pek. An naw le vawksa fa thei naw hi iengza am umin in hriet a? Vawksa fa thei naw hi khawsung mi chun tam bek naw, panga bawr vel chun, amiruokchu mikhuol iengza che am a ni kan zuk zong thei naw a. Tung tieng pang hin, upa hun vel a, tieng thei chun. An naw le hi a sungkuo kuo in am an awt ding, i nuom nuom lai an awt thei ding am, iengtin am? Nuom nuoma awt thei a nih, amiruokchu sungkuo khawma fak thei thei a nih. Aw le, ni raw se. An naw le, a khaw kawl se vela mihai a hung an um in in hriet? An hung a chu, an hung tam bek naw, iem zat chu hung aw. Lawm a um e. An le a ṭul a um nawk, an le indon nawk ei ta aw. Ni raw se, ka lawm e. Hi tu hin ruoi kan ṭhe ding a na. Hmarkhawmawia, Hmarkhawmawi Day. Ruoi kan ṭhe ding a nih. Haw lam kai ka sung le kuohai hi, va hi ka sung le. Ei hmarcha ding khai chawi kai maw, ni raw se hi. Hmarkhawmawi Day, Hmarkhawmawi hme pawk in hnik tawk kan hme ding a nih. Hme pawk. Sizo hme pawk hi ka tlungna. Hi va hi ka ruolnu, na hmel a ṭha a nih, a fel a nih. An trip hai.